tsiku namba 19, mizimu yoyipa. Iwo anafika ku dziko la Grasi limene lili lopenyana ndi Galileya. Yesu, mwana wa Mulungu wakumwamba, kodi ndakuputani chiyani? Ndikupemphani kuti musandizunze. Dzina lako ndani? Ndine Chikhamu. Ambuye tupemphani kuti musatitaye ife kumphombo. Mutilole tikalowe mu nkhumbazo. Ndipo ziwanda zinatuluka mwa munthuyo ndi kulowa mwa nkhumba. Chokani kwathu kuno. Ndinu fiti. Chokani. Musaonekeso pano. Chokani. Chokani. Ndizakusatani kulikonse kumene muzipita. Mundilole kuti ndipite nanu. Pita kwanu. Kafotokoze zimene Mulungu akuchitira. Kodi mizimu yoyipa imaoperanji Yesu? Kodi Yesu anayika mlingo wanji pa moyo wa munthu? Kodi ndi chiyani, ndi chifukwa chiyani Yesu anawuza munthu ochiritsidwa uja kupita kumudzi kwawo?